guys, bertemu lagi sama saya Albi. Saya mungkin baru pertama kali record ini. Oke, saat ini saya ada di game Bull Bot. Saat ini saya bakal spawn kapal saya guys ya. Kita mulai dari yang di sini dulu. Oke, itu dia kapalnya. Saya suka kapal yang segini karena gampang lewatnya guys ya. Aduh, salah duduk pula lah. Ya guys, mari kita berangkat. Let's go. Oke, maaf guys, agak macet sedikit ini. Oke. Kalau bisa kalian langsung subscribe ya. Kita tembus 100 juta subscriber. Alamak, malah nyangkut pula di sini. Oke, mundur. Aduh, susah guys kendaliin pesawat tinggi. Pesawat lagi. Kapal kayak gini, lurus. Gue suka. Karena gampang dilewati. Aduh, susahnya lah. Oke. Loh, itu bunyi siapa ya? Kok kayak ada yang aneh dari kapal? Aduh, ternyata badan kapal kita guys yang copot. Tolong. Oke, bentar aja. Maju aja. Bisa ngapain lagi nih? Kita mengikuti arah saja. Kalau bisa aku bisa gerai rodanya doang. Oke, cepet. Yang penting kita sampai finish dulu guys ya. Oke, ya, yang betul. Aduh, mata nih. Semoga aja bagian kursiku nggak hancur ya guys ya. Kalau di situ aku, aduh. Habisnya aku bakal spawn kapal lagi ya guys ya. Biar nanti agak lama videonya. Oh no, jangan kursiku yang hancur. Tolong. Aduh, kena pingbolin pula. Aduh, jangan kena roda. Boring pula, aduh, tolong. Oke, kita udah sampai di bagian ini, musik atau video ini guys. Oke. Aduh, jangan loncat boys. Aku nggak mau mati di sini. Help, tolong. Aku bakal mati di sini guys ya. Yang penting kursi kita jangan hancur. Kalau hancur kita dah wafat, meninggal kena air. Aduh, ini pentung-pentungan mengganggu sekali. Aduh, woy, aku mau sampai finish woy. Jangan ganggu. Aduh, dasar ya guys ya. Biasa ada rintangan. Semoga aja kita ada hampir mau sampai finish. Semoga aja kita bisa sampai finish ya guys ya. Dan ini adalah bagian yang paling kubenci karena ini banyak kali makanan yang berbahaya sama ping bowling atau bola kasih yang melempar-lempar. Oke, udah hampir selesai ini. Setengah. Mungkin kita bisa sampai ke tujuan ya guys ya. Yang penting bangku kita nggak hancur aja dan kapal kita tidak terbalik ya guys ya. Oke, yang penting kursi kita jangan hancur dulu. Kita di mana ini guys ya? Oke, kita tersesat. Oh, tentu tidak karena kita ikuti arah arus. Aduh, ada kartu-kartu yang sangat mengerikan sama dadu. Sini kita yang jadi bocil atau apa ini? Atau barang-barang kita yang jadi barang besar ini guys. Aduh. Apakah kita bakal lama lagi sampainya? Aduh, tolong, aku udah botak. Aduh, bentar lagi kapalku hancur. Oh no. Oke. Kok nggak ada di tangannya? Lah, ngelek guys, ngelek. Aduh, tolong. Dari mana itu datangnya? Ada botak kita lagi guys ya. Ada botak gaming. Aduh. Oke. Bentar lagi. Ayo. Sampai maju ya. Ya. Bisa yuk. Lama. Bentar lagi aku jatuh. Tolong. Oh no. Tolong aku guys. Tolong. Aduh, bentar lagi aku hancur. Dan di sini ada ruangan buaya yang sangat mematikan.
Dan itu kayak buayanya itu guys. Lalu kok dia berhenti ya nggak ngejar kita? Mungkin itu dia ngalek guys. Nah itu buayanya. Dan sini siapa yang semangat puasanya? Ayo tulis di bawah kolom komentar. Dan kalian bisa subscribe. Aduh mati saya guys, tolong. Oke, kita bakal spawn kapal lagi ya guys ya. Oke, kita klaim dulu. Kita dapat peta lagi, harta karun. Oke, mari kita spawn kapal kita lagi ya guys ya. Mungkin kapal ini nggak bisa sampai ini sih, soalnya bisa terjungkang balik. Tapi saya coba aja, ini saya hapus dulu. Oke, hapus dulu. Oke guys, sekali lagi mari berangkat. Oke, hati-hati jangan sampai terbalik. Oh no, aduh saya terbalik, tolong. Aduh macam mana nih guys, aku jadi terbalik. Oh no, tolong. Apakah aku bisa sampai finish ya guys ya? Dan sekali lagi tembus 1 juta subscriber. Dikasih like-nya guys ya, biar aku bisa menyusul gamer-gamer yang sudah mendapatkan gold play button. Oke, dan kalau kalian mau bersamaku, tulis nama kalian di kolom deskripsi ya, atau di komen. Saya baru tahu ternyata di kolom komentar dan deskripsi. Saya baru pertama kali record ya guys ya, baru hari ini. Oke, kita masih di sini dan semoga aja saya tidak turun dari kapal ya guys ya. Bisa saja tempat duduk saya hancur. Oke, ini saya ikuti arah arus ya guys ya, cuman bisa muter. Oke, sedikit lagi ya guys ya. Oh no, ping bowling lagi. Help me, help. Apakah nggak ada orang menyusul aku guys? Bahduh. Semoga saja saya tidak mati ya guys ya. Kalau mati bisa gawat gaming. Aduh, tolong. Aduh. Bisa nggak sih? Aduh, malah muter kita guys. Bentar. Oke. Semoga aja kita nggak kena bowling lagi. Roda kita sudah hancur berkeping-keping guys ya. Tinggal 2 roda saja. Oke, semoga aja kita. Oh no, di sini lagi. Oh no, roda kita tinggal 1. Oke, bentar lagi. Aduh. Oke, kendarai kalau bisa cepet. Maju. Aduh, malah mutar. Aduh, nggak usah. Kita tidak bisa menggunakan roda kita. Dan itu roda sudah hancur guys ya. Semoga aja kita bisa sampai finish dan selamat. Walaupun kepalaku sudah di ujung tanduk ini. Oke, muter. Kayak gangsing gaming ya guys ya. Semoga aja kita bisa sampai finish. Oke, ini dapat lagi kapalnya. Dan kita baru setengah jalan. Ini adalah map yang paling kubenci. Karena di sini kita oleh makanan yang begitu enak, apalagi kita sedang puasa. Selamat yang menjalankan puasa, semoga aja puasanya full ya guys ya, sampai tahun berapa guys? Lupa. Oke, kita hampir sampai, semoga aja kita bisa. Oke. Semoga kita bisa apa ya guys ya, kita bisa ambil harta karunnya. Itu kalau enggak kita bisa pakai cheat, tulis di bawah kolom komentar. Kalau mau cheat tulis cheat. Oke. Oh no, ada dadu dan kartu-kartu remi yang mematikan.
Oke, dan kalau mau balas nama saya, tulis namanya di kolom komentar. Oke, bentar lagi kita sampai. Mari saya agak macet-macet sedikit. Oke, kita hampir sampai. Oke, oh no, dan baru teman kalian bahwa aku sudah record. Nama channelku adalah Roblox Gaming. Oke, bentar lagi kita sampai. Dan sekali lagi tebus 1 juta subscriber. Oke. Dan kalau kalian setuju, aku bakal ganti nama channel ya guys ya. Nama channel. Kalau kalian setuju, klik setuju. Nama channelnya Albi garis bawah Play 10. Kalau kalian setuju guys ya, kita bakal ganti namanya. Klik setuju di bawah kolom komentar. Oke, mungkin ini yang jadi yang terakhir guys ya. Yang terakhir kayaknya. Semoga aja ini kita bisa ya guys ya, sampai harta karun. Kita spawn dulu kapalnya. Dan saya itu suka kapal yang sangat bagus, yang panjang. Dan karakter saya masih noob karena saya tidak punya Robux. Ayo, tembus 1 juta subscriber. Ini pesawat ganggu amat dah di atas ini. Ayo. Oke, biar aku bisa top up, tembus 1 juta subscriber. Biar aku bisa top up dan bagi-bagi Robux gratis guys untuk kalian. Oke, bentar lagi. Oke, cepat. Ini ada bagusnya kapal panjang karena bisa salto gaming. Oke. Hampir berhasil kita. Padahal baru segini jalannya. Oke, salto balik. Iya. Mantap. Dan itu panjang sangat ya guys ya. Kalau setuju kita bakal buat pesawat. Terus di bawah komentar pesawat. Yang pesawatnya nggak bisa terbang dulu ya guys ya, pakai balon aja. Soalnya aku tidak bisa bikin. Soalnya aku tidak ada roket. Kalau bisa kita lihat tanah aja guys ya. Kita nggak bisa, ya udah lanjut saja. Roda kita masih aman. Oh no, semoga roda kita nggak terbelah ini kapal kita. Karena bagian aku yang hampir hancur, pelindungku hancur, tolong. Ya, roda kita kayak udah copot semua. Oh no, begini kita bakal jatuh. Waduh, no, hati-hati. Oh no. Semoga kita bisa selamat ya guys ya. Aduh, bisa-bisanya. Oke, pelan-pelan. Oh no. Oke, sekali lagi. Ayo. Oke, sedikit lagi. Kita dah mau 1/4 jalan. Sedikit lagi, ayo. Jangan segan-segan tak sampai finish. Al finish. No. Oke. Kita naik lagi ke kapal. Aduh. Oke, bentar lagi. Kita kayak sampai finish. Oh no, lama lagi ternyata. Oh no. Tolong angkut. Aduh, mati kita guys ya. Mati. Aduh. Ya guys, mungkin segitu saja video kita.